Rahnwet nan Pohnpei. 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 I iang kaselehlie reket ehu koaros patohwan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en Rahnwet nan Pohnpei iei program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Eri ia mwomwen aht pahn patohiong nan program en kapehse en ansou kiset, e konehng sen tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso kan Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko. Wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimahr lapalap usuhsda keidi kan koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, government, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo pwihn kesempwal ehu me weliandohr ohpis en FSM Customs and Tax Administration me patohwan wehin Pohnpei. Eri ansou kiset I pahn patohwan luke ohl kesempwal pwukat ong nan program en kapehse en ansou kiset pwe ren kak en kasalehda ire kesempwal me re patohki nan mehn kair rahnwet. Amwail tungoal ansou met. Kalahngan en komwi, Program Director. I pahn patehngete sakaradahn wahu kan me tiengehr, oh pwehki ansou ahi mih pahn patohwan sekerehki tohn wehi me se pil pwurehng patohwan station wet rahnwet pwe sen pil kapehse program en tax me wiewiawi oh me pahn wiawi nan Pohnpei. Ohpis wet patohwan tapiadahr program kapw ehu me iei Tax Education and Awareness, de kasukuhl en tax ni public elementary school kan, oh pahn kaimwisekala ni high school kan nan wihk me pahn patohdo. Program wet patohwan tepdahr nan sounpwong en October en pahr wet oh pahn imwisekla ni alem November 29, 2019. Rahnwet me patehng ie iei Mister Eugene Tony, me wia FSM Tax Payer Service Manager, oh Mister Ose Joab, me wia Tax Awareness Specialist nan FSM, oh ngehi Kohler Carl, me wia Deputy Assistant Secretary en ohpis en Custom and Tax Administration Pohnpei. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Carl. Eri ia ohlo ko, kumwail kak en kapehse theme de oaralap en kasukuhl me kumwail patohwan wiewia nan public school kan nan wehin Pohnpei? Kalahngan, Program Director. Samatail theme en pahr wet katihtihki ni patohwan wai, Our children's future largely depend on our nation's tax compliance. Me wehwehki epwelpen de keirda samatail seri kan ehu rahn pahn poahsoandahsang pohn tohn wehi FSM de Pohnpei unsek, ni arail pahn wauneki kesempwaliki idawehn kosonned en tax kan en FSM de Pohnpei me mie. En sansal me wehi ieu me kesempwaliki tax, a ih wehi keirda kan. Tohn wehi me wauneki kesempwaliki oh kin idawehn kosonned kan, a ih tohn wehi mwahu kan. Weliepe men me kesempwaliki wauneki oh kin idawehn kosonned en tax kan, a ih weliepe mwahu kan. Pwehn sansal me soangen Amerika re kin kesempwaliki tax, kahrehda re pweida Australia de New Zealand. A mie wehi kei nan South America re sohte kesempwaliki tax. Kahrehda wehi pwukoa pingiping mie. Aramas akan uhwong ohpis oh corruption laud mie nan wehi pwukoa. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Joab. Eri ia dahme lehda ohpis en FSM CTA pilada kasukuhl en tax en wiawihong sapwellimatail serihn sukuhl kan nan wehin Pohnpei? Kalahngan, Program Director. Sansal ohpis lap en Customs and Tax Administration nan FSM kosonnedi me konehng mehlel ohpis en Ohpis wet en wia kasukuhl en tax nan supplementary school kan. De ong supplementary seri kan pwe ren kak en keirda oh wehwehki dahkot tax, kesempwalpen tax oh wauneki iang idawehn kosonned en tax kan en nan FSM de nan Pohnpei. Re pil en kak en wehwehki sahpis kan me mwohni en tax kin apwapwalihong irail de tohn wehi kan. Ma kitail sohte pahn wauneki idawehn kosonned en tax en FSM de Pohnpei, a sapwellimatail wehi sohte pahn keirda. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Mister Carl. Pil ehu ren kalelapak elementary school depe oh tohn school depe me iangehr towehda program en tax education and awareness nan wehin Pohnpei. Komwi, Mister Tony. Kalahngan en komwi, Program Director. Ni doadoahk wet se patohwan ni public elementary school 13, me iang ale sansal se patohwan ni school riau nan Kolonia Town, riau nan wehin Nett, riau nan wehin Sohn, siluh nan wehin Madolenihmw, oh pahieu nan wehin Piti oh siluh nan wehin Sokehs. Eri, tohtohn seri kan me patehng de iang towehda kasukuhl wet, mihmi ni seri 1699. Pohnangin percent 50 en sapwellimatail seri kan me iang towehda kasukuhl wet, me pidada pelien tax. Kalahngan en komwi. Kalahngan en ohloko. E kak sansal ma kasukuhl wet e pahn lelohng private school kan nan Pohnpei? Kalahngan en komwi, Program Director. Ohpis en FSMCDA pil koasoanehdier me se pahn ehuong sapwellimatail private school weneu me mie nan wehin Pohnpei nan sounpwong kan me pahn patohdo. Kalahngan en komwi, Mister Loney. Eri ahpw mwail doula oh kapehse mwail program en kasukuhl ong public school kan me pahn wiawi nan wihk me pahn patohdo, pali kan me pahn patehng amwail kasukuhl, oh iahd kasukuhl wet pahn imwisekla. Kalahngan, Program Director. Ren sansal me Pohnpei mie high school, public high school siluh me mie. Ih me se pahn patoh ie. November 25, se pahn patoh Peaks High School. Niare November 26, se pahn patoh NMHS, Nanpei Memorial High School. Oh November 27, se pahn patoh Madolenihmw High School. Eri, pali kan me pahn iang patehng kasukuhl me se pahn wia, pali riau me pahn patehng Customs and Tax, iei FSM Social Security Office oh Pohnpei State Revenue Office. Kasukuhl en high school kan pahn ritidi ni November 19 me wehwehki Nialem nan wihk pahn wad. Oh rahno e pahn mie CISA, oh pahn mie pil singing contest. CI pwukat pahn poahsoan sang pohn theme me mie, pahn patohwanda ire kesempwal kan me pid tax rahno. Ih rahno me kitail pahn kaimwisekala kasukuhl nan public high school. Kalahngan. Kalahngan en ohloko, a iei me teikan kalelapak kan me konehng en sansal nan program en kapehse en ansou kiset. A pwehki program en ansou kiset e kesempwal pwehki e pidada kasukuhlpen tax ong sapwellimatail seri kan, a mwohn atail pahn kairidi, mie ire tohrohr kesempwal me konehng en pil sansal kalelapak kan sohte lel, amwail tungoal ansou met. Kalahngan, rahn me keimwseklahn de closing ceremony en kasukuhl me wiewiawi nan Pohnpei pahn wiawi Nialem, a se pil, ohpis pil luke wehi pokon en pil iang patehng. Oh en sansal me January 6, 2020, pahn wia World Custom Day. Eri program kapw me ohpis en Customs and Tax Administration pahn pil uhd kaunopada. Pil ni ansowohte I pahn patohwan wiliandi mehlel kiht palien Customs and Tax FSM, oh iet kaping ong mehlel V6AH pwehki epwel me kumwail kin ketikihong kiht ni aht kin patehng kumwail pwe sen kak kapehse ire kan me pid kosonned en tax, FSM tax law. Ahi met, kalahngan en komwi program director. Kalahngan en ohl oko oh kalahngan en kupwur koaros. Ahi met me kaimwisekala program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wei ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi, e pahn wiawi nan wehin Pohnpei. A se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan program en kapehse teikan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie.